Pamirsa, sasampun naenin ngandeg sangkaning kasus COVID-19 sane nincap, rauh mangkin Kabupaten Karangasem mawali ngamargiang pembelajaran tatap muka PTM terbatas 50%. Pamargin inucap anut ring Inmendagri nomor 13 tahun 2022. Kepala Disdikpora Karangasem I Wayan Sutrisna maosang pamargin PTM terbatas sane mamargi ritepengan mangkin wantah nglanturang Inmendagri nomor 13 tahun 2022 tanggal 28 Februari 2022 tentang PPKM level 4, level 3, dan level 2 COVID-19 di wilayah Jawa dan Bali. Lianan punika taler anut ring surat keputusan bersama Menteri Pendidikan dan Kebudayaan, Riset dan Teknologi, Menteri Agama, Menteri Kesehatan, dan Menteri Dalam Negeri tentang panduan penyelenggaraan pembelajaran di masa pandemi COVID-19. Ngenenin uger-uger PTM terbatas ring galahe mangkin, kantun pateh ring PTM terbatas sadurungnyane, luire patut nyaga jarak 1,5 meter, ngawigunayang aplikasi Peduli Lindungi, nyiagayang sarana prasarana prokes ring wewidangan sekolah. Asapunika taler Kepala SMPN 3 Kubu, I Nyoman Sukadana, ngwedarang sekolah dane sampun sayaga antuk mawali ngamargiang PTM terbatas sane kasarengin olih kelas 7, kelas 8 miwah 9 antuk galah sane mabinayan. Siswa sane madue nomor absen ganjil ngranjing nyabran rahina antuk nglaksanayang pembelajaran sesi kapertama sane kakawitin galah tengah 8 semeng tur puput ring galah sawatara 10 semeng. Raris majeng siswa sane madue nomor absen genap ngranjing nyabran rahina antuk ngamargiang pembelajaran sesi kalih sane kakawitin tengah 11 tur puput ring galah sawatara 1 tengai. Kepala TK Negeri Pembina Karangasem Dewa Ayu Anom Pratiwi ngwewehin, ring sajeroning ngamargiang pembelajaran puniki, siswa nenten polih galah mararian. Turmaning makasami siswa kapatutang nganutin protokol kesehatan sakadi ngangge masker saha makta sanitizer. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.